Надыходзіць Радоніца, дзень асаблівага памінання памерлых у праваслаўнай традыцыі, які адзначаецца на дзявяты дзень пасля Вялікадня. Ёй папярэднічаюць 7 дзён светлага Вялікадня або сядміцы. Гэта час урачыстасці жыцця. На Раданіцу прынята прыходзіць да месцаў пахаванняў, каб падзяліць велікодную радасць або ўваскрэсенне Хрыста з памерлымі блізкімі. Гэты дзень сімвалізуе светлы сум і надзею на вечнае жыццё. Во вторник после Светлой Седмицы мы приходим на кладбище. Там уже все приготовлено, там все убрано, там все чисто. И мы только уже с нашими усопшими здесь вторим, как прошлую седмицу. Радуясь, говорим им: «Христос воскресе, воистину воскресе». На кладбище мы совершаем молитву. И хорошо всем родственникам собраться вместе, вспомнить усопших, всем пообщаться. Но это уже сделать в другом месте, не на кладбище. На кладбище не должно быть ничего съестного, ведь там должна совершаться молитва, духовное делание. Все, кто собрались, пускай соберутся в доме или же вне ограды кладбища, и там пообщаются. Ничего плохого в этом общении нет, это, наоборот, очень прекрасно, потому что собираются все вместе. И здесь цель единая – молитва и любовное согласие друг между другом. Поэтому Радоница – это день радости и для усопших, потому что мы им радостно говорим: «Христос воскресе». Для таго, каб забяспечыць дастаўку ўсіх жадаючых да месцаў пахавання, у Салігорску на Раданіцу пусцяць дадатковыя аўтобусныя рэйсы. Маршрут нумар 23 аўтавакзал Могілкі Дубеі, маршрут нумар 16Б аўтавакзал Могілкі Чыжэвічы, маршрут нумар 16А КДП Маладзёжны Могілкі Чыжэвічы. Поўны расклад вы знойдзеце на сайце салігорскага тэлеканала.